A grave crise sanitaria que estamos atravesando impide aos concellos realizar os actos típicos das festas do Entroido. É o caso de Vilanova de Arousa, onde o goberno local suspendeu a celebración para evitar as aglomeracións e velar pola seguridade. Pero o que se mantén na vila será a festa do Momo. Sen desfiles nin comparsa, a organización do evento mantén a sorpresa. Pues como el funcionamiento del Momo, sabéis que es un comité secreto, que os digo yo, que es tan secreto que ni siquiera todos los miembros saben que son miembros, ¿eh? Sí puedo decir, y en los próximos días, según esto vaya cambiando y vaya mejorando las circunstancias, si Dios quiere, se irá sabiendo algo más, sí tienen preparado una sorpresa. Repito, sin desfile y cumpliendo con toda la legalidad y con toda la precaución sanitaria que hace falta. O coronavirus non conseguirá vencer as reivindicacións do Momo. O boneco arderá na fogueira. Aunque sea grabado en vídeo o como sea, no vamos a decir quién es el momo, pero el momo se va a quemar. Se va a quemar. ¿Mm? Yo no sé si va a ser en directo, no me lo dijeron, si va a ser por redes sociales, si va a ser en streaming, pero este año momo de alguna manera hay, ¿Mm? Y el personaje va a arder en las llamas justicieras de la comisión y del pueblo de Villanueva, ¿eh? A veciñanza deberá agardar as comunicacións dos organizadores do Momo, que durante os vindeiros días irán desvelando máis secretos a través das redes sociais. Todos os anos, previo á festa do Momo, van dando pistas ou fan métense cos políticos ou bueno, eles todos os anos podían hacerlo en redes tamén, ¿eh? sociales algo fan. Entonces eu supoño que este ano o tema das redes sociales manterano porque é o que é compatible coa situación sanitaria que temos ahora. Pero claro, non o sabemos tampouco. O protagonista do Momo continuará sendo unha incógnita ata o último momento, pero arderá nos fogos vilanoveses o día 21 de febreiro.